Здорово, Бу коптер үчүгэй диэн. Так, первый полет барда. Патычка. Ньурба дрон рилс инньэ курдук. Да, да. Да. Здорово, Билигин биһи DJI Mini Pro 5 көтүтэн көрүөхпүт. Бу хаҥалыммытым. Бу коптерлар бары көмөлөспүт дьоҥҥо барыгытыгар махтал. Бу уонна ханна ааккытын таһаарыаҕым. Так, уонна көтүтэн уонна билигин Mini 2 уонна бу хаҥа коптербын тэҥнээн көрүөҕүм. Таһырдьа минус хас быһылааҕай? Минус 15 15, 15. Так, буду проводтаах болар. Кынан баран. Холбаҥа эбит. Бу коптер үчүгэй диэн туох. Карта памяти хоох бээтиэр памяттаах. Хаһай, объема? Чурдон 2 ду хасту гига баһылар. А, да? Да, это внутренняя, да? Внутренний памяттан быт аха. Ничего себе. Ардыар карта память умнан эрэй болай. Так. Тыллаах да? Тыллаах оса. Лера тугунаны. Так, первый полет. Вообще көтөн көрөлүк. Так, видеорежим. Ок. Барда. Птичка. Лети, птичка. Чабарда. Үчүгэй. Запись тамара вот она. Телефонун анды көрдөхпүн үчүгэй курдук. Көрүк қара. Айдай. Э, бомбите сеньорита вот-то, а? Табанын. Андрей кэлэн көмөлөһө О, бомба деді. О, қайда резко басты. Коптер көппө тағыратты дейді. Кыһыны баһыннандым. Нормал диэхтэр. 4К сажанды. 4К D-Log. А, DJI Log. Ким билбэт DJI Log D-Log, C-Log диэн туох. Короче, в серой в сером свете устар, в серой гамме, чтобы э, все цвета четко барытын на постпродакшене монтажка барытын көрдөрө курдук улахан устааччылар слокадылок усалар клиптары киинэлэри мартоннук формак усаллар чтобы на монтаже үчүгдүк краскаланан Зумнур диэн баар дии. А, ничего себе. Эрээр бу цифровой. Цифровой, да? Ага. Качество мало түһэр диэн этэ. 2X, да? А клуб долдурар. Жудын клубка. А, кстати, дерпин. Тахрын аспын. Онна онна туар тутулук этэ. Зал барбы. Ханан. Зал барбы тутулук тахта. Ага. Автофокус тен тугу да. Аф горы. Так, онно туох баар? Бэтим икки туор гынан кутаҕадня. Камераны тохтотоммун туруоран көрүөм эрэ. Туруор устар диэн этэ. А, кана. Хоп. Эче. Оны ылым сэр. Оны хайдалау. Инстаграмный. Инстаграмный, да. Клуб ханна бар. Нюрба дрон рилс и курдук аяр эккеммит направление. Халаас күҥҥэ таккостуһукпун онно. Мне харды не бакады да надо было надо было ютубка игин. Улатлан бихар бile фотоаш курдук хойн. А так надо. Биир күн хасан тиккэһэҥ тастакка төһөлөҕөл бах материал таккаяна. Жесткой бу. Санахайын кэлэн үллэ хана деп. Видеографтар ген төһөлөҕө үчүгэй буолуй да архивныйдарга Ютуб. А? Клуб-то. Клубпут. А. Так, текөннөрүк кара. То бэлэм тухтар баллар диэн этиде. Ханна баллар yok. Тухтар. Командалар. Оннет. Стоп. Харгын көддөрө. Көддөр харгын. Муннун кытараабытта. Үөрбүкки хырай хырайын көрдөрө, үөрбүкки хырай. Спорт диэҥэ көтөн көрөбүн да. Барда. Бу там. Түргэн ну там. Нормально иди. Нормально да. Булчуттарга тыаҕа дьоҥҥо дрон наадалаах эптииллэр. Но хорохтор, кстати, хайыллар де. Хайыллар. Били булчут дроннаах дьаман дииллэр де. Тоҕо да? Тугу хоох дииллэр. Миниге хоох дииллэр. Били читердир курдуккун. Били улахан улаханга барар игин. Дронга били үдәңгә олорыңа көрөр була. Телефон хаһан хаһан. А, телефон хасса хасса. Былыргылы өвгелер ди Отой хоолна самар бахам. Ой көр ора биле. Картын картаны көр олар. На бу жар дүделер кайды гүрдү. Траекторията бу дуу такта. Фокуду. Итак чифтер. Бу кэлле жа актив Колор бихин талара. Фудучулаттара. Апа. Хоп. Минди, э, энди. Ага, онна. Аман көрөр. Э, онна тух. Э, тохта. Active Track. Э, уонна маршрутун продолжи гынабын. Дьэ, хааман көрө. Э, мин де тохта. Эн да. Эйгин хады да. Аха. Хара хара. О, кетилинне яппан. Көрүөхтэх. Көрүөхтэх да. Э, бу хайы дьэ. Бул көрөр да. Кэннигэр туора бар дии. Илиин көрдөрү, управляй дава хажа О, бәді көтө сылдьар. Охторуга сөдәкки ха. Сирэҕэс. Өйдөөх өйдө. Атыман чугаһа соҕус аҕалык пүнүк буолу да. Чуга соҕус. Кэллэ дьэ. Манныгын анда. Кэ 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 кэ. Оп. Одар кыыстар була. Отто стоп диэх кылынна. Чугаһа чугаһатык. Ханнаары? Ау кэллэ. Чугаһара. Били тугун холбоору? Горизонтальный? Горизонтальный. Тохто. Оп. Оп. Обратно. Оп. Оп. Ай, елка-палка. Таба готов түстүм, мен манна кадр кадр дұрысты. Потом на монтаже ылар дивен. Ага. Лидара көрөр тыт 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 тыт. Да. Киһи бар диэн хайыт да. Ага. Э, сарыс мы телефон эгин бар табар эбит. А, да. Алла төһөрө кирдик. О, честно. А. Эргитерин. Эрге эрге диэкүдүк Чаванда. Ойко. Көтө турда. Үтүү, илии тоҥно да так. Чө, тахта икки күп буолар. Сунатта тохтан. На базу. Дери. Э, бэйм түһэрени. Банда саха да. О, бу хаддары эме хэлэх диде. Хадда түһэрэллери дөн. Тигээ курдук те. И вот тогда это происходит. Момент, когда дыхание замедляется. Так. Первый блин комом. Хирге түһэрэрэ. Да. Эме хатандык. Бөлтө бөлтө хөтөд де чашыдан. Хадден илиге түһэрэрин. Опасно булан ыллай. Атонун да. Тоҥом. А булар да о. Кимнен аттыбыт күндү көрөөччүлэр. Мен тигээйен аты хаден предлагайдым. Да. Тигээ курдук бу Коптерген ат деген что ли? Эс, хас бир дәврүден атым алла. Тап таптыыр буоллаханан аттыым ба. Таптаатаххынан ааттаатаххынан сүчүдүк үлэлиидилэрдэ. Да. Бу көр бу мини дыбам киттиэним бүппүт. Онна иһэ дьэбиниим буолбут этэ. Да, да. Үс сыллааҕыта буун ылбытым. Ага. Онтукам башы кыа кэлбит. Кыа кэлбит диэбэппин. Атыылыамман. Бөһөн бөһөн биһаринньэ. А, тахсы. Ыйааһыннара биир хэп. Оны А, да. улаатаан ылбыт дьэ. Угеллэ, угеллэ. Уонна биирдэ лидар хуох мини дыбаҕа. Так. Чу. Блин, эти же. Устан көрүөм уонна качествотын тэҥнээн көрүөхпүт. Харахтарын көрүҥ үтү. Таһа таххыбак устарын ибитти. Уже того стоит. Кырдык биле эрге болан уже кырдык плевать не буду. Түннүгүнэ ала ыытаҥа. Тохтоҕул бокоста. Ай. Эн көтөргө автоузлет тутаанна. Инен аха. Орохчонун хаддардын көтөр эбитти. А, да? Ага. Он просто от метра такка. Чаурда. Запись экрана. Барын камерам 4К 120 устар. Slow-mo. А 120 кадров в секунду где? А, Спорт туһуджаҥа чанан почти FPV-шка отча. Да. Ан FPV режимден так и батылты. Бар туолум этэ. Оны стуудум. Кулуу устуудум диэн. Истэбин. Айда. Уурам истилэр. Истибэттэр эбит Бу майдар буолла дейді. Тох? Качество. Эу. Маннык это что ли? Хаддары качество. Уже ханна тутук кена туох павла да? Хаддары буолал. Славно им это. Били iPhone 5-тан iPhone 16 көс көс көрдүк да? А, Эс, еще это вот iPhone 5 качество ты, маннык что ли? не тартмайды. Хаддары олар ялы деді. Хана хана фокус түрі бу товарыс. Хөрей ол батта. Бәйді бұл да дейді. Булар а. Ото миндеке көрдө ханан. Кета ханан туда ханан ат көрөм бири. То ты хады. Э, бу СНР. Пульт пульт. Э, пульт. Извиняюсь, Айман аздырт. Так. Я пол регима. Түһәрәңә. Уже көтөх марва полым мана. Да. Уже кадара тардыла полалы немец квады. Только серьезно хаддары. Ул реал это качество, да? А, хаддары. Бастаманын көтөх деп, мантан биле. Да. Хаңаны боролық деп. Наглядный пример боларын көрдүк та каракка. Манака ханда харам. Астында қар ол. Уже да. Түүнүн оңоранды. От бүгүн кия таккыйым. Просто кылгас видео. Ну да. Ини, жамма ыйынан тару болум. Болачы. Контент планының судында? Или барта по, по кайфу? Примерно бар. Апа. Қандай микрофон жестко үрдүк отырар да? Да. Бүдэ көтүүм болуганна. Надеюсь. Камера да кыради. А так достойно служигында. Ну, чтобы вы понимали, хэп, iPhone 5s mini хадер бу. Хэп, он того боланан iPhone 16 mini хадер, короче. Пролар эме баллар, Pro Max эме баллар. А, үс тох дохжибута жестко. А, да. Маска халла хажибута. Көтөн истэ ыт ойын таккан ытырбыта. Буллахпына хайыам. Сыһырыам. No, God! No, God, please, no! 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 Нихуя себе, блядь. Ты въебался, блядь. Твою мать, блядь. Уонна бидде. Э, батарея бүтэн охтаҥа быта халлан. Кыһын. Тоҥал буду. Аха, маннык. Аҕо бырыһын диэн баар этэ. Атта эмискэ ноль буолаабыты кытарыммара. А, да. Онно охтоҥ сүтэ. Тоҥ. А, да. Маска улуутун нэһиилэ булбутум туох диэн баар эбит хата. Телефоҥҥа били найти дрон диэн. Маннык пищи гынар. Биһи оннук День города буолбута. Ага. Площадь Победы салют уступут. Ага. Ону устартахпытынан блокируй дастар, короче. Оннук гыналлар, что ли? Ага. Короче, туохтар хайылар, пушканнан блокируйдулар. Дрон көтү короче. Оны биһи разрешение дүйүн бар бар была, по идее. Но оннар аңлы билбэттер бу. Именно на земле дьоннор. По идее, начальниктар өтлергер разрешение бар бар бу. Оны көрөлөр, дрон көтөлөр, но ровно салют кемигер блоктастар, дебәспин хүдәрен бистүт. Көрөм турдахпытынан налево баран истэ. Били телефон көрөп була. Хары билде турбут. Оны все. Картина өтү алды, короче. Оны кайык быды елки-палки барам көрдү тут. Жестко көрдү тут. Уса хатыны келбекки. Үгүтчere киһи. Оны көрдү тут, улусаны көрдү тут, примерно ханна охтутун охтуту болан көрдү тут каят булбады, короче. Ол солю бүпүдүн кэннэ почти үстү 2 час оны көрдөппүт. Булбадахпыт. Кайыкпыт үлэбде барбыппыт. Онно мөҕүттүүппүт. Онно хассыныгар быһылаата. Хассыныгар кэлбиппит, таккай олороммут, таккай олорон ол туун көрбүтүм короче. Последний активностин көрбүтүм. Булан ылбытым. Карта көрдөрөр. Ага. Бүтэһик сигнала ханта кэлбитэ диэн. Ону көрөн, короче, зоология хаджар. Ону ай япон ылбыттар эбит, ох. Короче, уулуссаҕа түспүт, уонна ким эрэ көрбүт, Ылбыт. ылбыт, уонна Илдьэ илдьэ те. А, елка, я ол коллегам кайым была. Бардуттем была ол дьиэҕэ. Аны подъездтар көрө турдум. Блин, ханна келе, хайых бит, аннарга барыта тоң сүйөп болла. Эми бир как никак хынлах дрон болла. Бир нәрсе пеп болла. Хас бир дьиэ кири короче, дрону көрбөтө кытта инден бар үчү дьоҥҥо түбэһиэхпиттэн. Он току турдук, короче. Току турма арай ол 2 КПД дьиэ тур буолла. Площадь Победы чугас. Онно ол 2 КПД дьиэ кирдигэр, короче, мастыйын туралла били, детская площадка терин. Ол масаллар ахтар диэн кайда. О, карамаралова, сибири көтүү. Оказывается, когда тут будет, хеп? Уста турбут барытын. Уста турбут, бәтин памятигер. Уста турбут, онно көтөн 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 аллара түһэн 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 ровно ол маска кэлэн үттүгэн түспүт. Ката уу, оны үөрүү көтүү бата хуу. Ол бадах. А, таҥара барты. Буолар буолба таҥара барты үҥкүппүт. Хата тохту бата кстати. Прикинь. Коптер отта онды. Айман аңала дес. Но. Мен жакса манныгны кар. Эй, ди. Атта жа. Антон Конич. Та бүгүн видеоны Андрей кэлэн уһулла. Махтал. Оуна барын устар хыртахпына хуон нур онна Антоновка келдим. Видео стохмара үнелери. Ата типа көсөкөсө калапты хэни. Роуна билинне хата. Хата ровно. Бүгүн хасырда беске айынан кэлбитим. Вот я марама эби көтүр бутум, эби көтүр аты я гарбидим де. Туот пар да кай жан. А муньякталар он дир. Биде май биллем не таты, биде маран биллем. Тавар дуйттем олла жатта. Бами видеограф Андрей. Крутой видеограф. Крутой. Чекускай тутах видеограф. Просто скромный видеограф из Антоновки. Чамахта. Ча. Чабара оны дер. Чапака. Оны, да, оны. Ча, шебатык подпискалынан элбахта комментарий хоруйун лайктан, дьоҥ таргатын, бу осанан Антоновка биир көстөр биллер киһитэ Ютубка Ютубу баһылыһыджар, онна кине судааны касарахылынан 1 миллион подписчиктаах буолан итэҕэйэбин. Онна шебатык. Жоло хоргону. Так, подпискаланы ден бэм хаңыр там болай. Атын, мин да хаңырым. Та атын киһитер быдан ордук боллай. Эн көрдөһөр курдуккун боллай. Мин рекомендуйдур курдукпун боллай. Эн көрдөһөр курдуккун. Ол иһин рекомендую. Подпискаланан лайктан онна. Ча, шебатык. Пока.